tswang ho mme le tona. Dimpho tsena ke lekgolo la maloti. Ngwana ka mo ho bana ba keneng ka metsing ka mona na le dimpho tsena tsa dinudlile go ba khothalletsa hore ba tswele pele ka ho bapalla ka metsi ka sa polokeho e nepahetseng le hore ba ne ba tswele pele hape le ka papadi ena ya ho sesa. Jwale batho ba abuti le ba sibana le ba bona mona ke ba banyane ba dilemo tse ka tlase ho 20. Ya ka tlase ke sa go ka dilemo di obo ha ke nepile hantle. Mme re qala ka le modi 12 e leng abuti tladi kekeletse. Mme ke kopa hore nako ntse ba etsa jwalo le molaodi wa sesolo teng, mme ke kopa nako ntse re etsa jwalo re tle re hopola hore dimpho tsena di sebediswa mona fela metsing. Ka lebaka la pula ke tlo kopa ntate go sana bitse ka pelenyana le nna ke tlo kopa hore molemong wa pula fela ke tle re atle mohlomong ntse re eme hona mono ba tlatla motho a retang go fuwa a tseba go kgutlela mane ba fuwang ba laolwa ke ntate Kgosana. Dimpho tse fanga di boletse hona tse ke notse ke a ne sebetsang ka metsing hore ha o ka ba le bothata bo swetsa bang o e beha mona fela wena ke tla o thusa go etsa bang mo papamele ba bang ke a sentse le tseba di tla fanwa tere go sana bitsa wa bobedi papili kena Ho ka sethumane ke wa pele keno ana a le dilemo ke tla go ka motinta sa le yena. Sepisa molelengwana. Ke wa pela e fumana flopo e tinya e tshetse nthwane e tshetse nthwane wa o be di ke jalo jalo Ale modi 20 le tla le pampers. Ale modi 14. Uloko. Kamane. Kumane, kumane. Le dintle khale. Dintle. Le bo chote ka. Le tlelo tola. Le tola. Le rathole mafole. Rathole. Okay. Le tsebisitswe le puo. Le thata se akwa. Thata se akwa. sana le present Ke bo di papadi. nampo ke le po Le thapela motale. Le tabola phasi. Le ba file tsolo. Le mo tsebisitse. Khothalletsa. Tsebisitse. Le maboloka le boha mokhosi. Langa. Ayo. O kaena. Le boka. Utselanga. Ke eno. Le boiphihlelo. Mane. Le thabamba hole. Le pholeng. Le hlalele. Le moalusi. Moeketsi mafeke Le bolokang. Bonolo. Bona o sena ka ka. Le tlotliso. Ya ba di thabela tsela. Ya ba ka no bona le go nna. Lo bona se tshola. Le thabile ke le bitsitse le thabile le modinae. Ke manyane ka o fetisisena mmoi wa Africa Radio Television moshanyana la ndi mo go bonka o fela ke bona a kena ka tsela ya hae
Wa mmona ke. Le leboha mokgosi ke mmitsitse ke. Soke zikhazi. Tipo. Itshinisitse bolokehileng. Pula sena. Kana posa o tlatela ke tsena ana. Ke bona re tla tshasa. Ke kopa ha dia tla o fana fela. Re se ke na motho re kwala nganga. Ke re tsa ba hlompedi mo. Ala kena ka metsing.